Встречная полоса, зӕгъгӕ, ахӕм сӕрмагонд акци сараздзысты паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Йӕ сӕйраг хӕс – фӕндаггон фыдбылызты профилактикӕ, закъонхӕлдтыты нымӕц къаддӕр кӕнын ӕмӕ фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинадмӕ шофырты ӕргом аздахын. Акци ацӕудзӕн дыууын ӕртыккӕгӕмӕй 28 мартъийы онг. Паддзахадон автоинспекцийы ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады хайады кусджытӕ иумӕ хӕдтулгӕты шофыртимӕ кӕндзысты ӕмбарӕн ныхас. Радзурдзысты сын, ныхмӕцӕуӕг фӕндаджы хаймӕ рахизын тӕссаг цӕмӕй у, уый. Ахӕм уагхӕлдтытӕ ӕппӕт арӕхдӕр ӕмбӕлынц, уӕдӕ фыдбылызмӕ дӕр расайынц. Уыцы хъуыддаджы хъыгдӕрд ӕййафынц канд уыцы хӕдтулгӕйы скъӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма фистӕгцӕуджытӕ дӕр. Бӕрнон кусджытӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕндзысты административон барадхӕлдтыты кодексмӕ гӕсгӕ фӕндаджы ныхмӕлӕууӕг хаймӕ куы рахизай, уӕд ивар фидын кӕй хъӕудзӕн, уый. Йӕ бӕрц у 5000 сомы. Уыимӕ ма хӕдтулгӕйыл цӕуыны бардӕттӕг гӕххӕтт дӕр байсдзысты цыппарӕй ӕхсӕз мӕймӕ. Ногӕй та закъоны сӕрты куы ахизай, уӕд ӕфхӕрд фӕкарздӕр уыдзӕн. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц, цӕмӕй шофыртӕ къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной.